SABC ubva fano Auckland Park Johannesburg 2 mafhungo mahulwane nga tshino tshifhinga care ndi muraḓo washu ari musandi ende ari muvengi ri khou dovha ra ita khumbelo khaye uri mahothi ashu o vulea. Ḽihoro ḽa ANC vunḓuni ḽa Limpopo ḽo takalela tsheo ya khothe ya u thudzela kule khumbelo ya tshihaḓu ya u imisa conference ya vunḓu. Number of municipalities across the country that are now under administration is growing, including 7 here in the Free State. President Vho Cyril Ramaphosa vari mivhuso yapo i khakhathini nahone yo no vha tshipiḓa tsha muvhuso tshi sa khou shumaho zwavhuḓi. Vhoramabindu vhaṱuku tsini na tshiṱitshi tsha tshidimela ḓoroboni ya Cape Town vha khou lavhelela zwifhinga zwi konḓaho musi mitengo ya zwivhaswa i tshi khou ḓo gonyela nṱha lu vhonalaho vhege i ḓaho. It's a good preparation for us for the game against Mexico in 3 months. Kha zwa mitambo ri lavhelesa mutambo wa vhukonani wa Bafana Bafana na Panama matekwana ano. Ndi madekwana ri batsira mafhungo pano ka SABC 2, SABC Plus na kha Lehae kha ri rothe khano madekwana a Ḽavhuṱanu a manakanaka. Ḽihoro ḽa ANC vunḓuni ḽa Limpopo vha khou ṱanganedza khaṱhulo ya khothe khulwane ya Polokwane ye ya haṱula i tshi khou hanedzana na khumbelo ya tshihaḓu ya u ṱoḓa u imisa khuvhangano ya vunḓu ya u khetha vharangaphanḓa vhaswa. Khothe yo ḓo thudzela kule khumbelo iyo ya dovha hafhu ya bviswa kha mutevhe wa milandu ya khothe nga murahu musi yo wana uri fhungo iḽo a si ḽa tshihaḓu. Muraḓo wa ḽihoro ḽa ANC ane a bva kha Ward 10 dzinguni ḽiṱuku ḽa Malamulele Vho Basil Mabasa vha vho swikisa khumbelo khothe khulwane ya uri khuvhangano iyo ya vunḓu imiswe. Vari miraḓo mivhili vhane vha bva kha davhi ḽavho vhane vha khou ḓo ya u vouta khuvhanganoni iyo a vho ngo khethiwa nga nḓila yone. Zwa zwino ri tshi khou amba khuvhangano iyi i kati kha ri pfhe zwinzhi nga ramafhungo washu Lutendo Bobodi. Ndikholivhuwa Jennifer khumbelo ya tshihaḓu ya Vho Basil Mabasa vha bva kha Ward 10 fhasi ha masipala wa Collins Chavani yo imisa conference yo nanga vharangaphanḓa ḽihoro vunḓuni ḽa Limpopo yo imisiwa nga muhaṱuli Vho Mashudu Tshivhase uri ri pfhe manzhi hanefha kha ri ḓo ṱanganedza hafhanoni muṅwaleli wa ḽihoro ngani vunḓuni ḽa Limpopo Musanda Vho Ruben Madaji. Musanda ri kholiwa tshifhinga khezwo iḽa khumbelo yo laṱola kule vha ri minisa ḽihoro no ri khou pfa ri tshi tea uri ri ḓirwe khana arali dzikhoro dzashu dza khaṱulo dzi tshi ṱanganedza uri ndayotewa ya ḽihoro ḽashu na milayo yo no langa kudzulele ka matavhi na madzingu na vunḓu na national ndi zwone zwithu zwine miraḓo ya ANC vha fanela u kona u zwi tevhelela ngori havha vho muhaṱuli vho zwi ndondomedza uri muraḓo muṅwe na muṅwe hezwi a tshi joina heḽi ḽihoro o dzhia muano wa uri u ḓo ṱanganedza milayo na ndayotewa na zwithu zwoṱhe zwo no tshimbila na ndayotewa na milayo ya ANC mara ha ngo kona u zwi tevhelela hoyu muthu o ri ḓisaho hafha. Ndi muraḓo washu ari musandi ende ari muvengi ri khou dovha ra ita khumbelo khaye uri mahothi ashu o vulea arali a tshi khou ḓi pfesesa uri u a ṱoḓa u ḓa uri heḽi fhungo futhi a dovhe a ḽi ḓise kha riṋe a ri nga muvaleli nga nnḓa ri ḓo mu thetshelesa ri na vhuḓifhinduleli ya uri ri thetshelese miraḓo na vharangaphanḓa vha zwi imiswa zwashu kha vunḓu ḽa Limpopo. Zwino ri khou ita khuwelelo khayo ri tou vha uri a ri tou ṱoḓa nga maanḓa vhathu vha tshi ri ḓisa hafha riṋe ra badela maagende hapfi no kha u ṱuwe u badele riṋe vhaṋe havhaḽa vhaṅwe vha ḓo ḓi badela ngori muthu a tshi ri ḓisa hafha nga u ṱavhanya u vha a khou zwi ḓivha uri ene tshikwama tshawe tsho luga lune u ḓo kona uri arali a sa wina u ḓo kona u ita uri na riṋe a ri badelele maagende ashu. Mashudu mavhi muhaṱuli hayi heḽo o ḽi vhonavho nga iṅwe nḓila ende ri ṱhonifha tsheo yawe uri no ndi tsheo yawe o ita mara na riṋe ri a ḓivha uri vhathu vho ri ḓisaho a vhashumi ri tou vha ri sa ḓivhi uri hoyu agende wavho kana o tou ita pro bono
kana mini ri a swi pfesesa uri zwa zwi tshi nga ḓi konḓa na uri vha ri lifhele masheleni yashu murahu mara ndi miraḓo yashu a ri khou vha sanda a ri khou ri ndi miraḓo yo vhilinganaho ndi miraḓo yashu ri na vhuḓifhinduleli rine vhe na sa dzangano ya uri ri vha korekulule ri vha lulamise ndi zwone ngeno hu no ri ene muimeleli wavho Basil Mabasa vha khou sumbedza uri vha khou ṱanganedza tsheo yo dzhiiwaho nga court. Ri khou livhuwa nga maanḓa ramafhungo ashu Lutendo Bobodi musi ri khou bvela phanḓa ri livha fhaḽa Eastern Cape hune ḽihoro ḽa ANC vha ḽihoro ḽa ANC vunḓuni iḽi ḽa Eastern Cape vha khou imelela tsheo ya muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro Vho Fikile Mbalula ya u vha vho imisa khuvhangano ya vunḓu ya ḽihoro nga murahu khaṱulo ya khothe ya u imisa khuvhangano iyo. Vha ANC vha ri tsheo yo Vho Mbalula ya pfala siani ḽa mulayo khathihi na lwa polotiki. Muambeli wa ANC vunḓuni ḽa Eastern Cape Vho Yanga Sicina vha ri ḽihoro ḽi kha ḓivha ḽo ḓiimisela u tevhedza khaṱulo dza mulayo nahone a ḽi khou ṱoḓa u dzhiiwa sa ḽine ḽa khou ita zwithu nga nnḓa ha ndayotewa. Vho Mbalula vho ṋea ndaela ya uri ndugiselo dza khuvhangano iyo ya u khetha vharangaphanḓa vhaswa dzi vhe dzo imiswa u swikela mulayo u tshi bvisela khagala. Izwi zwi khou ḓa musi miṅwe miraḓo ya ḽihoro ḽa ANC vho swikisa khumbelo ya tshihaḓu khothe ya u imisa u fariwa khuvhangano iyo vha tshi ri hu na phambano nnzhi dza matavhi dzi sathu dzudzanyiwaho zwine zwa ḓo sia khuvhangano iyo i siho mulayoni kana u tshimbilelana na ndayotewa. The SG is both legally and politically correct because as the ANC we don't want to be seen or alleged to be moving in conflict with the law. So it's only best if we wait for the proceedings to unfold and depending on the outcomes of the proceeding. As you would know, we had filed yesterday opposition to the application to oppose or appeal rather the decision of yesterday. So we're happy that the judge has granted us a hearing this afternoon, and I think that we should give time to that. We should give respect to those proceedings. So the SG has acted quite correctly, both politically and legally, so that we don't find ourselves in a conundrum or in a situation that is rather vague. So it's better if we go and get cleared off and based on the outcomes determine the appropriate course of action. Zwa zwino ri na musaukanyi wa zwa polotiki Dokotela Vho Levin Ndou u sedza zwinzhi nga khuvhangano dza ḽihoro ḽa ANC dza u khetha vharangaphanḓa vhaswa mavunḓuni a Limpopo, Eastern Cape na Mpumalanga. Ḽiṅwe ḽa mafhungo ndi ḽa humiselwa murahu ha thambo ya President Vho Cyril Ramaphosa muṱanganoni wa G7 ngei France hune zwino vhuimoni ha ḽino shango hu ḓo dzhena shango ḽa Kenya. Lokobela ri khou vha ṱanganedza fhano kha SABC 2 Vho Levi khamusi vha nga tou ri ṱalutshedza uri idzi phambano dzi khou vhangwa nga mini tshihulwanesa? Ndi madekwana Jennifer, ndi madekwana vhathetshelesi kana u ṱalukanya. Phambano hedzi dzo raliho kha ḽihoro ḽa ANC dzi ṱuṱuwedzwa nga zwithu zwinzhi. Tsha u thoma avha mafhungo a u sa kona u ḓivha maitele nga ngomu kha ḽihoro hune vhathu vha ḓivhi zwa uri afha kha madavhi zwi tshi ḓa kha dzi region zwithu zwi tshimbidziwa hani arali hu na mbilahelo. Tshiṅwe tsha vhuvhili tshi vha tshi itiswa ngauri hu na vhathu vhane vha pfesesa zwa uri ngauri vha miraḓo ya ḽihoro vha tea uri zwenezwi na dzi khuvhangano dza hone na vhone vha tea uri vha vhe vha hone. A vha pfesesi uri hu avha na vunḓu vhune ha rumeliwa nahone vha nga ḓi fhedza vha songo khethiwa uba nga ngomu kha vhumbeo. Tshiṅwe tsha vhuraru tshine tsha vha tsha vhuṱhogwa vhukuma ndi tsha uri vhaṅwe vha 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 tshi khou zwi itela u ṱoḓa u tou khakhisa fhedzi uri arali hu na conference yo dzudzanyiwaho vha ḓo ḓi vha nga ngomu hanefha kha ḽihoro fhedzi vha na kuhumbulele kune ku vha khou itela u khakhisa. Zwino ri tea uri zwi lavhelese uri hu na zwithu zwinzhi zwinzhi zwine zwa ṱuṱuwedza maṅwe a maitele a izwi zwithu. Ri tshi khou lavhelesa vunḓu ḽingaho vunḓu ḽa Mpumalanga zwi vhonala zwi tshi nga zwi khou tshimbila zwavhuḓi. Vha nga ri ndi zwifhiovho zwine khamusi vha khou tou zwi kona ngei vunḓuni ḽa Mpumalanga zwine zwa khou bala kha ya maṅwe mavunḓu?
vha ḓo wana zwa uri ngauri ḽihoro ḽa ANC ḽi na khaḽenda yaḽo, vha ḓo wana zwa uri vha ḓo vha vho kona u dzudzanya miṱangano ya madavhi, miṱangano ya dzi region. Arali hu na mbilahelo dzine dza vha hone, vha ḓo vha vho kona u dzi dzudzanya hu tshi kha ḓi vha na tshifhinga, nahone vha ita zwa uri vhoṱhe vhane vha vhonala kha tshitonga a vha khou fushea, vha dzula navho fhasi kana vha ita zwa uri vha ṱalutshedze vha fhedze vha tshi fushea. Zwino vha ḓo wana zwa uri hu no tonga ngei vunḓuni ḽa Eastern Cape, ndi ene a mafhungo a uri vhaṅwe vha khou vhonala vha tonga vha na u fhurela kana zwina zwithu songo tshimbidziwa zwavhuḓi. Nahone hezwi vha tshi lavhelesa tshifhinga tsha hone vhathu vha hone, vha ri tshi tonga tshifhinga tsha uri phambano dzi kone u dzudzanyiwa tshi nga si vhe hone ngauri K conference yo no swika. Zwi amba zwori hu nga vha na khonadzeo ya uri vhurangaphanḓa vhu nga vha ho poidza hu tshi ḓa u, ndi ngazwo tshi fhedza vha khou ḓiwana vha kha inzulele. Ra lavhelesa fhungo ḽa vhuthihi ḽine ḽihoro ḽa ANC ḽi khou ḓi dzula ḽi tshi khou amba ngalo. Afha fhethu ri khou vhona nga nḓila ine ḽihoro ḽa ANC ḽa khou tshimbidza ngayo zwithu, iḽo fhungo ḽa vhuthihi ḽi tshi khou vhonala ḽi tshi ḓo vhuya ḽa swika hune ḽihoro ḽi ḓo kona u ḽi swikelela. Muhashi a si thandela ine ya tou leluwa tshoṱhe, fhedzi vha ḓo zwi humbula zwa uri hune ha tonga Limpopo Ralai na Mpumalanga khetsi dzino khuvhangano dzi khou tshimbila, vhathu vha hone no tendelana kha vhurangaphanḓa ngo tendelana, nahone ri tou lavhelesa ngo tou angaredza zwi khagala zwa uri madavhi dzi region vha vhonala vha khou ḓima fhethu huthihi, nga maanḓa ra khou lavhelesa fundu ḽine ḽa tonga na Mpumalanga na ngei Limpopo. Hu ḓo ḓi vha vhona hune hu tonga, hu ḓo ḓi vha vhona zwine zwa khakhisa u fana na mafhungo o isiwa kha khothe ngei Limpopo na hu no ri ḽihoro ḽo fhedza vhukunda. Fhedziha ndi zwithu zwine tshiṅwe tshifhinga muṅwe a nga ri zwi a thivhelea, mwanga ngeno vhathu vha nga ri a zwi thivhelei ngauri arali muthu o dzhia tsheo uri u ḓo fhedzisa khothe a huna zwine vha nga zwi ita. Fhedzi arali ri tshi ya ngei Kapa Vhubvaḓuvha zwi khagala zwa uri zwi tonga hu na zwithu zwine a zwi khou tou tshimbidziwa nga nḓila ine vhunzhi ha miraḓo vha khou fhedza vha khou fushea. Zwenezwo zwi ṱoḓa uri ha vhathu vha fhedze vha tshi ḓa fhethu huthihi u itela zwa uri yeneyi thandela ya vhuthihi i vhonale i tshi ḓo bvelela. Khamusi hafhanoni ri tshi khou tou pendela ri dzhene kha heḽi fhungo ḽa G7 ḽa thambo ye ya humiselwa murahu ya Phuresidennde Vho Ramaphosa kha khuvhangano ya G7, vha nga tou ri khamusi ndi mini tsho thithisaho tshine ra nga tou ri ndi tshone tshivhangi tshihulusa tsho itaho uri thambo yo i humiselwe murahu? Naho vha sa ṱoḓi u tou bvela khagala tshoṱhe, muphuresidennde wa ngei France ḽi pfala hu tshi tonga ho vha na ṱhuṱhuwedzo ine ya bva ngei kha shango ḽa US. Ri a zwiḓivha roṱhe zwa uri Afrika Tshipembe na ngei Amerika vhukonani hashu a vhuho kha vhuimo havhuḓi khathihi. Fhedzi naho zwo ralo ri tea uri ḓi dzulela u zwiḓivha zwa uri riṋe vha Afrika Tshipembe a ri tou vha miraḓo ya ngei G7, ri ḓi tou ya nga u rambiwa. Fhedzi arali ro vhuya ra thoma ra ambiwa ha fhedza u tshi vho pfhi na thambo yo humiselwa murahu, zwi fhedza zwi tshi vhea vhushaka ha riṋe na ngei fura na maṅwe mashango a G7 kha vhuimo vhune a si vhe havhuḓi na khathihi. Ri khou livhuwa nga maanḓa Vho Dokotela mathina avho ndi musaukanyi wa zwa polotiki Vho Dokotela Levi Ndou. Musi ri tshi khou bvela phanḓa hafhu ri khou dovha hafhu ra isa phanḓa nga ḽeneḽi fhungo ri tshi vhuya hafhu, fhedziha zwa zwino ri thome hafhu ri maragani ḓo dovha hafhu ri vha ri khou bvela phanḓa na mafhungo a hanefha kha SABC 2. Musi ri khou bvela phanḓa nga uralo vha ḓo ri farela a ri ngo tshaya maragani, fhedzi Phuresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri mivhuso yapo i khakhathini nahone yo no vha tshipiḓa tsha muvhuso tshi sa khou shumaho zwavhuḓi. Vha ri hu tevhedziwe mbekanyamaitele na milayo nga u bonya iṱo, hune vha khou ombedzela uri nḓisedzo ya tshumelo ndi tshone tshikalo tshine muvhuso wa kaliwa ngatsho. Phuresidennde vha khou dovha hafhu vha amba uri musi muvhuso wo dzhena kha fulo ḽa u topola khaedu dzine dza vha hone, fhedzi zwi fanela u fhelela kha u ḓa na thandululo khathihi na u pima
chipinga cha thandululo idzo. Vhunzhi ha mimasipala ndi ine ya khou fugala nga ṅwambo wa mavusele a si avhuḓi. U sa shumiswa zwavhuḓi ha masheleni ndi zwiito zwa vhuaḓa. President Vho Ramaphosa vha ri vhunzhi ha mimasipala yo vhewa nga fhasi ha ndangulo, hune mimasipala ya Sumbe Free State ya vha nga fhasi ha ndangulo. Vho Ramaphosa vha ri tshiimo kha mimasipala tshi tea u vhuedzedzwa, u kunga vhalambedzi na u vusuludza ikonomi. The number of municipalities across the country that are now under administration is growing, including 7 here in the Free State. Underfunding, lack of capacity, high debt levels, struggling revenue collection or generation. President vha ri mavundu anga kona u tshimbidzwa zwavhuḓi. Vha ri vundu la Free State ḽi tou vha tshivhindini tsha nyaluwo ya ikonomi ya Afrika Tshipembe. It is strategically located, making it the natural logistics and distribution hub linking major economic centers in our country. The province has extensive agricultural capacity, contributes significantly to our nation's food security and has a growing agro-processing sector. Mulanga vundu wa Free State vha ri vundu ili ḽi ḓivha na khaedu dzine ḽa ṱangana nadzo. Vha ri u shaya mishumo ndi yone khaedu khulwanesa. Our focus is on building a competitive, future-oriented provincial economy that delivers real opportunities to our people. At the same time, we recognize that economic reform must be accompanied by decisive action to address persistent social challenges. President vho khoḓa vundu la Free State kha zwa vhulimi, ye vha ri ḽi khou tikedza vhorabulasi vhane vha kha ḓi tou ḓubvunya. Matina vha songo vha ṱutshela kule, ri a vhuya hu si kale ri tshi bvela phanḓa. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza fhano kha SABC2, SABC Plus na Khalihaye. Tsengo ya u tswiwa masheleni bulasini ya Phalaphala yo bvela phanḓa namusi. Tsengo iyi yo fhiriselwa kha ṅwedzi wa Shundunthule. Rendani Raliphaswa o vha henefho khothe ya Mudimulle. Tsengo yo tsiwa masheleni ya dolara dza America sina vhukono bulasini ya President Vho Ramaphosa yo bvela phanḓa Mudimule, he ra vhona vhoramilayo vha tshi khou isa khumbelo ya uri milandu yoṱhe ine vha humbulela vha khou hweswa ngayo i phumule. Ro vhona ramilayo wa muhumbulela wo thoma Vho Emmanuel David vha tshi khou vhudza khothe uri vhuṱanzi ha dzithanzi dza vha vhutshutshisi a vhungo fusha khothe, nahone vha vhona zwa uri vhuṱanzi hovhunoni ho ḓisiwa khothe a vhuna ngoho khaho, sa izwi hu sina DNA, hu sina dzi video dzine za sumbedza zori muhumbulelwa Vho Emmanuel David vho vha hone bulasini kana ndi vhone vhe vha tswa masheleni bulasini ya President. Ro dovha hafhu ra vhona ramilayo wa muhumbulelwa wa vhuvhili na wa vhuraru na vhone vha tshi khou isa khumbelo yavho vha tshi khou amba zori Vho Floriana Joseph vho vha siho ḓuvha ḽe ha tswa masheleni ngauri a vha ngo tendelwa u dzhena nga ngomu lufherani lune ha pfi masheleni ovho o dzimbiwa hone, sa izwi ri tshi zwiḓivha zori Vho Floriana ndi vho vha tshi shuma bulasini u kulumaga. Haya ndi maṅwe e ra pfa namusi khothe. Tsengo yo fhiriselwa phanḓa u ya kha ṅwedzi wa Shundunthule nga ḓuvha ḽa vhu24 hune ri khou lavhelela madzhisiṱiraṱa vha tshi ḓo ṋea khaṱulo kha iyo khumbelo ya vhoramilayo. U amba zwinzhi ri ḓo dovha hafhu ra vhonana nga ṅwedzi wa Shundunthule. Nṋe ndi Rendani Raliphaswa, ndi khothe ya dzingo ya Mudimulle. Zwa zwino ri vhatsela mafhungo a zwa ikonomi hune randa ya vhonala yo dzika musi tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dolara ndi 17 rand 10 cents, pound ndi 22 rand 75 cents, euro ndi 19 rand 71 cents, pula yone ndi 1 rand 17 cents. Mikovhe phala JSE ifhasi. Kha zwibveledzwa musuku ndi $4,483, platinum ndi $1,867, oil songo kunakiswaho ndi $110.72 nga fagi.
Voramabindu vatuku tsini na chitichi cha chidimela ḓoroboni ya Cape Town vha lavhelela zwifhinga zwi konḓaho musi mitengo ya zwivhaswa i tshi khou ḓo gonyela nṱha lu vhonalaho vhege i ḓaho. Naho vhaṅwe vha tshi khou amba uri tshivhalo tsha vhanameli vha zwidimela tsho no engedzea u fhirisa vha vhuendi ha badani, fhedzi a zwi amba uri vhubindudzi vhu khou aluwa khavho. Kha zwa mitambo huna zwipikwa zwiraru zwine thimu ya lushaka ya bola ya Bafana Bafana ya ḓovha i tshi khou lwela u zwi swikelela mutamboni wavho wa dzitshaka wa vhukonani na shango ḽa Panama ngei ḓoroboni ya Durban zwino nga madekwana. Mugudisi wa Bafana Bafana vho Hugo Bruce vhari vha khou ṱoḓa thimu yavho i tshi ḓibvisa kha zwa u sa shuma havho zwavhuḓi mitamboni yo fhelaho ya tournament ya Africa Cup of Nations. Nga nnḓa izwo vhari vha khou ṱoḓa Bafana Bafana vha tshi dovha vha vhuisa matambele yavho avhuḓi khathihi na u linga vhukoni havho na shango ḽa Panama ḽine ḽa tamba u fana na shango ḽa Mexico. Bafana Bafana vho salelwa nga miṅwedzi sa swike miraru uri vha shele mulenzhe kha tournament ya tshiphuga tsha ḽifhasi tsha FIFA hune mutambo wavho wa u vula vha ḓo tamba na shango ḽa Mexico nga ḽa 19 ḽa Fulwi. Bafana Bafana abathufola kha zwe vha bvisiwa kha luṱola dza 18 dzo salaho kha tournament ya Africa Cup of Nations miṅwedzini miraru yo fhiraho. Mugudisi vho Hugo Bruce vhari wana mvelelo dza vhuḓi kha mutambo na Panama ndi zwa ndeme vhukuma nga maanḓa vho sedza mihumbulo ya vhatambi. It's a good preparation for us for the game against Mexico in 3 months. Is the result important? Certainly. The result is important. It's always important. The other way, the most important thing for me is, besides the result, is the performance of the team. I think if we can make a good game, it will give us a boost of confidence and believe in ourselves. Something we need maybe now in this moment after the disappointing AFCON. Mukapteni wa Bafana Ronwen Williams uri utakala u vhona tshikwadi tsho dovha kuvhangana na u vhona fulufhelo ḽi nṱha vhukuma gambani ya thimu. We've had a good chat with the coach and the technical team over the last few days, and you can see the team is slowly coming back. The identity, the energy at training has been amazing. So hopefully, we can keep that and learn from AFCON and just grow and try and be better. Zwichezwaralo la Mexico likurwa nga tshifhinga une la vha murahu kha u khunyeledzo vusudza tshiṱediamu tsha Azteca une tsha khou tea u vhidzwa Estadio Ciudad de Mexico. Luvhanḓo ulu lu ḓo tambelwa kha mitambo miṱanu ya tournament ya ḽifhasi na ṅwaha wo katelwa mutambo vhukati ya Mexico na Bafana nga ḽa 19 ḽa ṅwedzi wa Fulwi. Ubva kha nṋe mukolo wa matsila ndi ri madekwana na mafhelo a vhege a vhe avhuḓi mafhungo a Tshivenḓa ḓo dovha hafhu a vhuya nga ḽa vhuvhili ḽa vhege i ḓaho.